Ko koe pē ʻa e māʻoniʻoni. ʻE ʻikai ha toe māʻoniʻoni ʻi he māmani ko eni ʻe fakatatau ange ki he ʻAfiona. Folofola ʻi hoʻo folofola, ke tau ʻi he lotu kotoa pē ʻi he ʻaho. Ko homau ui ke mau tala e fekau, kau fakafou ia mei he ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ʻo fai ʻi ho huafa pē, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau toe pasipasi mai ki. ʻOtua, fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga he ʻaho ni. Ko e fakatapu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻIa, meʻa ʻe malava mai, kau fakataha mo tautolu. Fakatapu heni ki he faifekau pule ʻo e siasi, faifekau Siaosi Ika. Fakaʻinasi ʻaki au ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou lau tāpuaki pea u lau monū ke tuʻu he ʻulu haʻahaʻanga ko ia ko ʻene folofola. Fakatapu heni ki he faifekau tokoni, lau mahalo ki he fāmili. Pea foki fakatapu ki he faifekau ʻo e youth kae ʻumaʻā hono tokoni. Fakatapu heni ki he hoa ʻo e ongo faifekau mālōlō. Mele Mafi, faifale fefine, pehē kia Viliami, ʻoku faifale tangata. Talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Kau lau e faingamālie ko eni. Ko e koloa, ko e fai masaki. Lēsoni malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia ke fai mei ai ha fakamaama ʻo e ʻaho ko eni. Toʻo ia mei he tohi ko ia, mo hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 16, veesi 18 pea mo e 19. ʻOku pehē hono hiki: Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita pe Maka koe. Pea ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. Pea ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani, ʻe fakangofua ia ʻi langi. Tohi ʻa e Kau Ngāue, hono hiki tohi ʻe Luke, vahe hono 4, veesi 8 ki he 12. Pea naʻe toki fakafonu ʻa Pita ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ne pehē kiate kinautolu: ʻA, houʻeiki ʻIsileli mo e kau mātuʻa, kapau ʻoku ʻekea kimaua he ʻaho ni ʻi he ngāue lelei ne fai ki he tangata mahaki, pe kuo fakamoʻui ʻa e siana ni ʻe he hā, ke mahino muʻa kiate kimoutolu kotoa pē, ko e kakai ʻIsileli fuli pē, ko e huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi mei Nāsaleti, ʻa ia naʻa mou kalusifai, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua mei he pekia. Ko e tokotaha ko ia ʻoku tuʻu mei ai ʻa e siana ni ʻi homou ʻao kuo moʻui. Ko e tokotaha ko ia ko e maka naʻe taʻetokaʻi ʻe kimoutolu tufunga, ʻa ē kuo hoko ko e maka lahi ʻo e tuliki. ʻIo, pea ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi ha taha kehe ʻa e fakamoʻui, he talaʻehai ʻoku ʻi ai mo ha hingoa kehe ʻi he lalo langi kuo fokotuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e kakai, ʻa ia kuo tuʻutuʻuni ke tau moʻui. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ʻene tongia e folofola ko eni ke u tuʻu mo ia he mohu haʻahaʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē kia ʻEma. ʻEma, ʻoku ou fakaʻamu ke tuʻu ki ʻolunga. Senate to please stand. I question myself, why did the Lord put this scripture in my heart to preach about? But let me tell you something. Emma, God has healed you. Only in the name of Jesus Christ of Nazareth that He has healed you. Please take a seat. It was not ko e lotu ʻaʻaku. ʻOku ʻikai ko e lotu hoʻo mātuʻa. Ka ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi mei Nasaleti. Haleluia. ʻOku ʻi ai. Kaveinga malanga ʻo e ʻaho ni. Langa ki he mata ka ke moʻui. Langa ki he mata ka ke moʻui. Ki he maka hā, ki he maka naʻe kalusefai, ki he maka naʻe tautokai, ki he maka naʻe hokoná. Ki he maka naʻe fakataleʻi ʻe he kau tufunga. ʻA hai? ʻA Sīsū Kalaisi ʻo Nasaleti. Langa ai hoʻo moʻui. Langa ai ho fāmili. Langa ai e siasi. Kae tuʻuloa ʻo taʻengata. Lahi e taimi ʻoku tau fetuʻuaki pe ko hai naʻa ne langa e siasi. Lea ʻa Sīsū kia Pita. Ko hai au ʻi hoʻo ʻilo? Talaange ʻe Pita, ko Sīsū koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. ʻIo, langa ai! Langa ai hoʻo moʻui. Langa ai hoʻo nofo fāmili. Langa ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIkai toki vete pē koe ʻe he mate. Langa e siasi ʻia Kalaisi. Kae tuʻuloa ʻo taʻengata. Langa hoʻo moʻui ʻia Kalaisi. Kae hangē ko e moʻunga Saione ʻo tamaua. Lau ʻe koe ha taha. You do not care. You will stand like Mount Zion. Ko ia ko hai? Ko Kalaisi. Lahi e taimi tau langa pē ke tau iu fakatangata. Tau langa pē ia. Langa he tau koloa. Langa he poto. Langa he makalelei. Kau tala atu he ʻaho ni, mafaufau ki he ʻOtua. Langa ʻia Kalaisi. Langa ʻia Kalaisi. ʻIkai fiemaʻu ke lōloa e malanga. Ka ʻoku meʻa ʻOtua hoʻo tāpuaki. Ko au naʻa ku fakaava ʻa e malanga ʻi he ʻaho ʻi he temipale, fale kau ko ē. Mei he ʻaho naʻa ku ʻuluaki malanga ai, toki fika ua e malanga. Pea ko e tāpuaki. Kau lau monū ki he ʻOtua. Ko e ngaahi ʻuluaki malanga ʻo e ʻaho ni, ko e lea ʻa Sīsū. Pita, ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. Pea ʻe ʻikai mālohi ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ʻa Sīsū he ʻikai mālohi ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi? Ko e hā ʻoku ʻuhinga ai ʻa Hētesi? ʻIkai ko Hētesi ko e mate? ʻIkai ko Hētesi ko e ʻauha? ʻIkai ko Hētesi ko e faʻitoka? ʻOku pehē ko e matapā ʻi Hētesi ʻoku taha. Talamai he folofola ko e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Ngaahi matapā ʻo Hētesi. Tā ʻoku mahino mai ai ʻoku fele ʻa e ngaahi fuʻu matapā ʻo Hētesi. Ko e hā e matapā ʻo Hētesi? Taimi pē ke taʻeʻofa ai, kuo ke fakaava e matapā ʻo Hētesi ke hū mai ki he siasi. Taimi pē kuo ke ngutu tau ai, kuo ke ngutu lau ai, hanga mafonga mai, kuo ke fakaava e matapā ʻo Hētesi ke hū mai ki he siasi. Taimi pē ko e kākā ʻi ho mali, ʻoku ke fakaava e matapā hētesi ke hū mai ki he fāmili. Taimi pē ʻoku ke loi mo kākā ai, ʻoku ke fakaava e matapā hētesi ke hā? Hū mai ki hoʻo moʻui. Ko e ngaahi fuʻu matapā kovi ia ʻoku ʻuhinga ki ai e folofola. Ka ko e ʻuhinga e lea ʻa Sīsū he naʻa ne ʻiloʻilo pau ʻia Kalaisi ʻi he langa ʻo e siasi. Pea ʻoku ʻikai ke tau mai ʻa e hā? ʻA e ngaahi ngāue kākā ia ʻa e tēvolo. He ko Kalaisi ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau mai ia kia hai? ʻIa koe pea mo au. ʻA ia ʻoku ta taʻetokanga ai. Ko kitaua ia ʻoku ta fakaava. Fakaava e kona ke hū mai ki he siasi. Fakaava e feʻauaki ke hū mai ki he siasi, ki he fāmili. Ko e hētesi ia ʻoku hū mai. Naʻa ku nofo ʻi he ʻuluaki ʻo e māhina fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Meʻa ni te ne kei fakapele ʻa e ngaahi fuʻu matapā ʻo hētesi. Ke ke aʻu mo ia ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Ke te ke fai tuʻutuʻuni ki ai. ʻAlu koe ki hētesi. Tuku kiate au ke u langa ʻa e makaka. Siasi. ʻIkai ke u lava. ʻIkai ke u lava, ko e tangata ke tola ka ko e tuku ia. Ka ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Moloki ia he ʻaho ni. Fai tuʻutuʻuni ki ai he ʻaho ni. Kapau ko e palopalema ko e loto kovi, kuo ke fakaava mai ia ke hū mai kiate koe mo e kiʻi fāmili. ʻOku ou tala kiate koe, fai tuʻutuʻuni ki he loto kovi. ʻAlu mai ki hē. ʻAlu mai ki hē. ʻOku ou langa au he makaka. Ko Sīsū Kalaisi. Fai tuʻutuʻuni. He ko e fefine koe mo e tangata ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi hono ua ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ki he puleʻanga ʻo hēvani. Pea te u ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku tala mai taʻu ʻoku ʻikai taha e kī. Taʻu ʻoku lahi e ngaahi kī ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko e hā nai e kī ko ē? Ko e malanga. Ko e hiki ʻa e space. Ko e tamai Sīsū ia. Ia mei loto. Ko e hā e kī ki he puleʻanga ʻo hēvani? Ko hoʻo tali. Ko e fua ʻa e Laumālie ko e kī ia ki he puleʻanga ʻo hēvani. Taimi pē ʻoku ke ʻofa ai, ʻoku ke maʻu ai e kī ki he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOku ʻikai ko e ʻofa pē ki ho manava, ka ko e ʻofa ki he malanga kehe. Kuo lahi e taimi kuo ma fau ʻo ʻofa, ʻofa ki he taki. ʻO hangē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomi hono ʻAlo ke tāmateʻi ko e mahulu ʻene ʻofa kiate koe pea mo au. ʻOku ke loto ai ke mate hoʻo ʻofa, kae kakapa atu hoʻo ʻofa ki he taki. Ka ʻoku ou ʻi he ʻuhinga ʻo e mali. Taimi ko ē ʻoku ʻomai e mali, ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Ngaahi faʻē, ʻikai ke ʻi heni e faʻē ia ʻa Pila. ʻIkai ke ʻi heni e faʻē ia ʻa ʻAna. Ka ko hai e faʻē ʻoku ʻi heni? Faʻē ʻa Siaosika. Faʻē ʻa ʻEseta Fonua. Faʻē ʻa Mitatina Siliva. Ko e faʻē ia ʻoku ʻomi. Te ke loto Masiva. Masiva ē. Masiva ʻi he koloa ʻo e māmani. Kae fonu ʻi he koloa ʻo e puleʻanga. ʻA ʻofa, ʻa anga mokomoko, ʻa melino, ʻa anga ʻofa. Ko e kī ia ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko e ngaahi kī ia ʻoku hili mai he folofola. Ko ʻetau fai mai ha ngāue lelei ke moʻui ai mo ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau aʻu mai heni ki he māhina fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Ko e ʻi ai nai ha change? Is there any change in your life? Have you ever made decision to make a change? What is the key to the kingdom of God? Not your knowledge, not your good education. Love is the most precious thing. Te ke ʻalu ki he ako, te ke foki mai ki ʻapi, te ke sio ki hoʻo faʻē ʻoku puke, te ke sio ki hoʻo faʻē ʻoku helaʻia he ngāue, meʻa ni ko e te ke lava ke ke haʻu, ʻoku fulu e peleti. Huh? You expect food on the table, shelter. When are you ever gonna wake up and do something to appreciate and value the love of God through from your parents to you? Fānau youth, have you ever valued the love of God to you through your parents? Ke fakaʻaongaʻi ha ʻofa. Fai he ʻOtua maʻau. Pea ʻoku loto ke serve koe ʻe he kakai ʻoku ʻikai ke totonu ke nau serve koe. Ke loto pē ke maʻu ho nima ʻo te ke fai koe ha ngāue. And you see your mom, poor soul, trying to do this and this and that. And yet you can do something to help her, to show your appreciation. From January to December, she's there for you. Lahi ʻa e ngaahi fānau ʻoku ʻikai ke mou fakaʻaongaʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻuli ho nima ko. ʻIkai ke fiha loto ko hoʻo mami mo hoʻo teti. Haʻu pē ko hoʻo kolo ki ho nofo ai. Ko hai ʻoku ne tauhi koe he ʻaho ki ʻaho? ʻOatu ʻe he ʻOtua e faʻē ke ne toʻa, ke ne tauhi koe. Ko e hā haʻo meʻa ʻe fai he taʻu ko eni? Ko e ako pē ʻa e ngataʻanga hoʻo moʻui. ʻOku tala atu kiate koe, ako lelei ʻikai ko e kī ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Potó ʻikai ko e kī. Ka ko e hā? Anga ʻofa ko e kī ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻAi ʻa e ʻofa ke moʻoni ʻiate koe. Pea ke fakaʻaongaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua fakafou ʻi hoʻo mātuʻa. You are blessed. You are a blessed child. You receive love from God through your parents or your mom or single mom. Or whoever God gifted you to look after you, to put shelter for you. Ngaahi faʻē, ko eni, ʻa ko eni. Fiefia pē ʻa e meʻa ka ʻofa. ʻOatu ʻe he ʻEiki ha manava kehe kiate koe. Kuo ʻi ai nai ha taimi kuo ke haʻu ai ha meʻakai, pea hū mai e manava kehe, pe ko e fakalahi ki ho fāmili, pea ke haʻu, haʻu kai. Ko ʻenau ngaahi meʻakai. Pea ʻoku ke tali pē ke ke toki ʻaiʻai ʻosi ki ho manava ʻoʻou. Ke loto pē ke haʻu e manava ʻe fai ki he ia. Sēniti koe. Hiki koe. Tauhi koe. Ka ʻoku ʻi ai nai ha taimi ke loto ke ʻofa ke manava kehe. ʻOfa e ʻOtua. Naʻa ne foaki mai hono ʻAlo ke fakataleʻi e hokataoa, ke kalusefai. Ko e makehe ʻene ʻofa kiate koe. Ko e ʻOtua ʻe ʻaho ni ke fakamanatu kiate koe pē mo. Ko e ʻofa ia ʻoku ou fiemaʻu ke ʻilo ʻi hotau fuʻu vakai. ʻAmanaki ke fakaʻosi ʻetau ko ē. ki hono ʻOtua. Lunga tapaea ko. Anybody that walks into this church that has no parents, are you ready to share yourself and what you got with that person? Huh? Or are you gonna give those kind of looks that you don't even want to look at him or her? Siasi ko eni tokosiʻi. Ka ko e siasi naʻe langa ʻe Kalaisi. Amen? Ke tau moʻui ai. Pea ʻi hoʻo maʻu e moʻui, ʻoku fiemaʻu ke te fakamoʻui mo fakataha. Ka ʻoku ʻikai ko hoʻo maʻu e moʻui, ʻe ngata pē ʻiate koe. Ko e tala atu kiate koe, te ke ʻave ha foʻi laumālie ʻe taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. You are the man. You are the woman. You are the person that the Lord wants to lead a soul to the kingdom of God. To heal a soul to the kingdom of God. That is what He wants us to do. Reveal in you the best that the Holy Spirit has done for you. He loves you so much. Can't you love someone else? Fekau ia ko haʻu mei ai. Siasi, fakamolemole, malanga ai fokotuʻutuʻu pē. Pea ʻoku ou tui kapau naʻa muimui ai, he ʻosi e houa ia ʻe 2, pea haʻu mo tā vaivai ai ʻafu. Konga ʻuluaki pē. ʻOua naʻa ke fakangofua e matapā ʻo Hētesi ke hū mai ki ho fāmili, ki he siasi, ʻi he hā, ʻi he fua ʻo e angahala. Ko e hā e kī ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, ko e kātaki. ʻAho ni, teuteu ai kau faifekau e sino ʻo e ʻEiki. ʻOku ke loto nai ke ke tali ʻa e sino ʻo e maka naʻe fakataleʻi ʻe he kau tufunga, ke hoko ia ko e maka tuliki ʻi hoʻo moʻui? ʻOku ke loto nai ke ke tali e taʻataʻa naʻe tafe? Ko e fakaafe ia ʻo e ʻaho ni, ko hono sino, ko hono taʻataʻa. Te ke tali ia he ʻaho ni. ʻE fakamaʻu ʻaki e kovinānite te moʻo. ʻAmanaki ke tau fakaʻosi e taʻu ko eni. Fiemaʻu ke fakafoʻou ʻetau moʻui. Fiemaʻu ke hā fua mai heʻetau moʻui e fua ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻO e folofola kuo tuku he muʻa. ʻI he ngataʻanga